الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ما ينفعنا استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته marinm soninko marim tarnkandan tarnkandana ɲign ma ada yaharin ma soninkan annikondanadamkana dunakontinak manim mali senégal gambiya lajine mrtane wodaaskohmantenki drus abubakari thodi dngina alhadia ga gmu mois desembre abitatammdo banandi le1 decmbre 202d

tirninukujabin kamma omallamamndmoɓkofaramndamoɓ ian marm harsa ogara kaaamoɓe tirninuku nikaboa abkujamanu segiya fransi aɗo saraln aɗo mali aɗo gambia aɗo murtane aɗo lume aɗo nigeria nazaria qoni aɗo cote divor abija igiɗi ay wa murna ala ga ogar ne kube ne ko ala gani yemdi su a baya o diga kanu a do nyangolo alihamdu suka a mantende watirikan da an kun a wajun kube ga wajun dun transfert ne kati groupe aru ka a do kube ne ka soro londini a sora su watirika na wa murna ala ma ala gana kheri n yoda mantenda nar jan na kino da kayi nar jan na tako da kayi nokisi jaannam wali yazid billah.

mare nya gare ke na France ya, goni ta waywa mun da no tirnike ya igo an ga hata an ya nya ga dendi ya la wajibi nya hata sigi sigita de pasun awa amu shaqqanu man ni go haqqi kamma man ni ya gare haqqi go kamma ona tar no gem de a nga atirni de ka srenyen kamma aga benyen ya gare ka haqqi kamma ga benyen odo ya qadigamento maga ken kamma

wallahu ta'ala a'ala wa'alam turni ɗi finlandin a ken ma murtano mara manni goti mani yagarin kitin ya gare kebe ala dangara yana natuwa sallini ana yawa sallina a wasu sallini wal ma a greebuka yankon didaro suken da an yi salli watu yari ke kusa raya wani manikon di ken yagarin Ana da ya ba. yana tsallake cutunua ba walmar kwantum na tsallaye ladan yanfalle nan laya wahakaza ki tsalli wata ana tugana ba a na sino walmar a tugandayin fita kama wajibiya. wani ta yi an gana ibu limun zirin na kwanfai fi a wakon nan nan ta yi ajimaru ala'annan ha'id lasalata

iwa wa sallin na ba ne ladan kusariya kebe ha ke kundu an ka salli ki an ka kyalli kutunu har an kana salli an ta sa nan amma dama lada ke gari ka ke salli wakati an kana sun an ka tukana an ka ta tukana kan mɔgɔ an ka a ka da an ka a no a ka kanu an a salli arakan ka kan sikan lili an ka kusa na kutunu ka kana tukana kebe bai anna an na salle a kana lakasara anna sallin ya anna wuti yin fanan ana wuti gelli jopare takbiratul ihram ila taslim na daga wara masallamu ngalenga anna salle ke be ladan dan garan ngalo wondi anna tugana kwa wa kadhalika li garebe ladan dan langa na yi salli watil lo masalan la gasran challe la gasran an qiri halle anta manke nan nan salli paske an se no nka la gasra ke be garan ana yi maranga

لبن عسيمين رحمه الله جزو تمره اللان <سؤال> دي دار انكارا كما في اللي تمر سيغو إذا ما يرى نغري صليواتي بي غنارونا نعم لادن لادن مرانا قد لادن لانا صليواتي اللو هاليان لادن غران انا كتو غنا نقا اغانا يس ساتو دا صلي فنان چالي لغسران نغا تمرو لادن لانا ساس هاران نغا سينو وران دتنا لغسران تغا پسكي كندا نغا سران نغا تمرو لادن لانا نغا

wallahu a'alam tirnin diskan rinakengire mali o mare ya gara igoti lenki tirnin na ku iho gabe wasan bene gyalli mariyan ya gara runyai mariyan ya gara igoti nga tabbakan maliyan ya daya a ti ke gyalli tukun lagun da a dallade fi wadda yi ha akwanto baki haƙirin da fiyo akwanto baki haƙirin da iga nasi na kundu ik

ida gare in cutu jene yi wani da ya purga kisni jene nga jeni gara cutu kan yi nubu nan korakan Ona a wunan maniwarkin linde alla ike ka alla gano wallahu ya gana allaga no daima allaga no sutura allaga na lemanan kakwunyo da wani kabiratum yi auwalen bilawawal kuka na ka junub an imamu zahabi kitab fayi kitabul kaba'ir kabair abu isu jatunan jeniye minal kaba'ir ewa gara-kutiye minar kaba'ir kusurin junubu kwarun ka da me kitab-jeniyyan kora ba ma gara-kutiyan kora howar ni ya kane ka nga usulungumu

أخف الضررين قائلا نكيني الضرر الأشد يزال بالضرر الأخف هو أنا كينا لنا هو قومي اللغتي والفتنة أشد من القتل فتنة هلا كبي أيان قطو كارنين كد... كي أصول تقوى إن أنت إن الأمر إذا دار بين الضررين أحدهما أشد من الآخر ولا بد من ارتكاب أحدهما

hera nyan na ken qarisi sagiya ya ke ga yenta gemanda qarisi ke ay ga yempara mun koy bari jeen eh, jeni e hulwanul kahin ahara mun tenye ni faris sallallahu alayhi wa sallam ara ken ko ni koy e eh, eh, maharul baghi faris sallallahu alayhi wa sallam an ibn abbas qal naha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an maharul baghi wa samanil kalbi wa saman alkhamri ki kundu ibn abbas rahimahullah kuna tandanga ni alimami ibn baz daga diga makamma nan ti ala kaban nan yabakka je na ando wandi ya a aga na gemu hodi anga mun don cha kusanna tampille wujinakin ki gali sibi am pakin ni je na ina baghi je na nan ga mun kwa

walma ke hay karsa gal si yuga ganyinga anyame karsa gal si yani gella ga mafata nyinga a hay kine anna kine khe wuti maganta lemunga an nen na gura bari na bureke asen neheti jeni en na unna bure magadu ngi anna yiga kamoku tummi makamoku siki sefa asaga katta korenga ona daga kati twanunga gare aro jeniye kan kannan ka e junu wangon korenni gara kutiye aro jeniye. ku su kowomante junubu rani junubu kowarin gani walakin wani tandangani alkadibu min sifati almunafiqin gara ana gelli munafiqinu maronkutan yai wa huwa hulukun zamimin jikwani jikuke bai abikuntin gani wa e gare wani tandangani a gare a manya wa haka jeni in أرامانيا قيتي اصل من ان الزنا اشد من الكذب في حديث الناس ناندي جيني ايا دينا دين انت غارين اني سروم مثلا ديني جيني ايا ايه ولهذا جاء مرتبا بعد الشرك بالله وقتل النفس في قوله تعالى والذين لا يدعون مع الله إلها اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أَذَامَهُ أنك آية مرسورة الفرقان الفرقان تندمر آية سيغندي ألا إلا كابي آية الجنوب ننجوه غورينا أغرى كين جرندينو هلاندي أراني يونكين كردينا نسلام كريم مومني نا يونكين كرين ناني نا نا حق هيتي تي أراني تجيني ولذلك توانو يغنو تجيني an koto garenga qala kulli hali nukunsu hadi wa jaa fi zina aidan min al min al fi dunya Alhad. hadd angana jeni gen la ngama kame janira ngana sampa angana yaghina ngidi dungara la gara kebe gotenga onati e garenga wa tuni garen nan koto jeni ngana nuqunya garebe gan koto dinan ta garen suya kenni na garen kutuna war allah والمنا غارين كنتنا وراء فارين كما الكذب على الله ورسوله كين غاري كين نقطو دين انت جيني انت قل ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون ايه وسوره يونس تنمر كبو ان انت محمد سوره بنو غارين كنتنا ورا الله كما انت لم الله ما انت كسني ابدا نا غارين وراء ما فارين كما كون كما كسني اري في الحديث المتواتر

a ti gare a wada ganar nukuni gano ko ta yi da farin da allahu alaihi wasallam nan ti yi e, muminin a ga ba a ti yi muminin ta garna walakin garu benu daga na wa tuniya kinni an gana du'in mimorin murinde. an gana hamundana dumuru kawai yaghari kwaigar dumuru na gare ndi. ke ti bi hake kundu. Anatu bikati kati alla ya annan al halan suronli an gara gare ko gare li man garai amma gare kutuna wara alla kam amma kutuna wara farin kamma ma anda gare kutu anga kisni jene nga mogobe onata anda surondi dinanta an gara tungun ko nada jeni do igo ke batte idan kem patinga uga kebe be konni gelli wara kilende ya qarisi kebe be kinanga anta qarisi senne fe asagi kamanga anta ne.

إلى آخر ذلك كمان قال لي غبي الحاله كريم غبي ونتي ارنو جم دي الاصل ان الكتابه على القبر محرمه ولا تجوز ليس لنك بي يا سان قبر كما نورك النغتا اما ما غانتا اللهم ان تاغ من ورايتا ان غنت سمي الا ان بعض العلماء علماء رحمهم رحمة الله ذهبوا إلى جواز كتابة الاسم فقط للحاجة إلى ذلك توانو نيغونو كيتي إتي يبا وجم محاجو غنان كيايا كدو مثال دي مانا هوريك التغوم باني سحا قبرن كما كدو انّا مغا سمو أدن في الموسوعات الفقهية ننتي واختلف الفقهاء أيضا في الكتابة على القبر فقهاء نونا غيالا سوغي يالا وجم قبر غنان كيايا فذهب المالكية والشافعية والحنابلة مالك دو الشافعي دو حنابلة إلى كراهة الكتابة على القبر مطلقة نسأل لن إيه قبر كما هل أن دي تغني يكنت مذهبهم تجمع مذهب مكسك سورة كياكو إريد أن لن يجابر جابرتي نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يجسس القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه وأن يكتب عليه لا إله إلا الله تي <applause> فارين بدي من حديث جابر فارين ده كبان دنيا أمم غابور أمم غسيم الله مونا كارول لا يا والمونا بيري والمارا كبان دنيا ننتون كم ما ما تاغو غابورن كم ما أنكا قوتا <applause> ما تاغو أنكا بليمان كم والمنا غابورن كم ما تجا نسانك الله نتجا الله والمنا سان دنيا كمّا. إذا لم بي حنا في من الشافعية يكونتي انه لا باس بالكتابه ان احتج ان اليها حتى لا يذهب الاثر يكونتي واجمه ان ثوره تكون صحايا قراننا ما سكن كنا براننا ده حندي عثمان بن مزعوم عثمان بن مزعوم مزعوم اكي يعتبر في سنن ابي داود سنن ابي داوود نونتي فارس صلى الله عليه وسلم gada usman usmanu bon bin suturi wada a tsakkuratan yayin da rasi a da gire go tuna usman usmanu inquilin na kenyar tagumancewa a ta alamu biha kabura aki kabura-aki wa, adi, wa adifon ilaihin mamata min ahli a ti bai ga da ke girebewa usmanu inquilin kudo tunan Aro na tunanta kaburin yanayi aresirebe ta na kore na fatihin kabilan كدي غامي كوندو اسرينين واكذا مثال ندارو تاغو مانجي اما ناتوون ساهي ناداتو نون ساهي ناتاريو نون ساهي لو احرام تينين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة wa وبركاته mare musoni ko mare mutrin kan da no kan manda masoni kan mu kana mali senegal gambia la jine murtane o da gasu kunyi drusa abubakar kan malenki al hadin ko tanga igo ya gari lemine grise duna kontra no kuma ni mesu fofo tarongo do dan kunyi aro kube no ga waju ndun dangindi ni katida ganunga ka kamma wa page

أنا عندما ابن عسيمين رحمه الله أكنت أتي والكتابة عليه فيها تفصيل نسألني كما كنتم بدء الكتابة التي لا يراد بها إلا إثبات الاسم للدلالة على القبر فهذا لا بأس بها وأما الكتابة التي تشبه ما كانوا يفعلونه في الجاهلية يكتب اسم الشخص ويكتب الثناء عليه وأنه فعل كذا وكذا

hurendun dun konun dangan yala kun kar sunu be nuka kitte akinni kay uti maganta lemu nyaiba makinni e wa huren ka dun har be nuka ta qidi ada gidanu ila akhir dalik onata arno gemde sobanga o ka kebe konni asulunga kenni huren gana fati faren sunnanga ni kebe ya kenni nayi gande na rekatti konunga al aslu farenga da kebe dabar de. كما فعل النبي لما جاءه خبر جعفر ابن ابي طالب حين قتل حين قتل في موته في الشام لما جاء خبره امر اهل امر اهله عليه الصلاه والسلام ان يبعثوا لاهل جعفر طعامه وقال انه اتاهم ما يشقلهم. سنه <applause> فاتي ee kadun ko kun tai gande da barno e kontrere hoku ma sasa hurenga na fati ne kube kunya na yana gumbu gora kallenga antini hu e imanche sanga sinyen antini nyaganyen antini imanche yen hatta unga girli maru goru nga sorne chunga bini hatengine nga girli wa kempa atinga hurenke nga saka qabru kan tendina ndangolungano imunganga de la ilaha illa allah ما رمو كهة سنة سنة ناني يعني جعفر أخبارنگر نانتي جعفر فاتي موتى قجنين الشام موتى قجنين حافظون قبل تغادي أوجل لكونا جعفر بنا بطارب فاتي نوني أخبارنگر فارنگا أتي إصنعوا لآل جعفر طعاما فإنهم قد أتاهم ما يشقلهم أو كما قال المصطفى خلية كيبي يسولنا بقى يغني سرون دي مغى

في سبيل الله نو اخرى مغيب بازتي اما المساعده بالنقود او بغير ذلك فهذا لا باس به اذا كانوا فقراء اذا كان اهل الميت فقراء وساعدهم اخوانهم بالنقود او غيرها من اجل موت القائم عليهم والكاسب لهم فهذا حسن ونتندغني كوري كبيغا فاتي أغنى مسكين aka dun kon kan miskin ya fata nan yayi serenta ka ka serenta nan ta ka magi dema allan pin ya ni kwa allah wai hurin dun mana dema na miskin nan ya ganai igana ti fi sabilillah amaka banni dema an sai kon anike ya ka walakin o watini hibi ho wanon hibi gam basunta dema hurin dema denga hurin ga ni bire ne bire ga ni la nga konda ga kunyi agarika tanga garanya ga har kamo hil har wujine igada ornasin qabo

moga make kursi bane tanni kursin den ta galle me an an atu hono wanya qadin tai gana hono kum magajiba nya nan tai gine atona mone ga konni nu gun tallem men qibaren di gilla ma gana kursi make kursin den ase ba ma gan ka kursi ne ya la wai gine ba wal man tai gine gano gem de onati hibe gani nu gun an gana jage go bomanda su go go banda nya no da nanda gursi awa kempa tinga gursi ndenga sa sa agenda bane lemme ka gursi ndem pa isa ga ke gallenya imene sa agenda gursi bane lemme ke gursi denta ta ya anga manye ga dalla wa gana anga nanye ga ga serenta tini waji ban na iga ha salama gun shiran da wai gine a wai gine de o warni ken dalilen kan dan namugo abu dauda da hilla aro trimizi wa sahahu وصحه وأبن ماجه اري ابن ماجه اري أحمدو عن ابي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال زكاة الجنين زكاة امه انت رونغ دي, دي. انا جاغين كراند لم يان يعني غوندا غرا ساغين قرسي باني كين هي لم كي الله وفي الباب عن جابر وابي امامه وابي الدرداء وابي هريره وقد روي من غير هذا الوجه أنا أبي سعيد والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم وهو قول سفيان الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق انتهى كلامهم وهذا الحديث صححه النووي في المجموع وابن دقيق العيد في المأمون والألباني في, في الإرواء وغيرهم وقال ابن عبد البر المالكي في تمهيد بأسانيد حسان لكنه ليس في صحيح مسلم كما ورد في السؤال ونطن دنگن قواديس بن غري كندا نانتي أننا جغا يغارين قرسي مسوق يغاري مانا يغاري هو هو غايين أننا قرسان دلم ميانو غندي أواجي مانا دلم مكي إغا من يغادي قرسي ندتنان تغا دلم مكي أننا قرسي باني

حديث كما هي الصحيح مسلم نغندي ابن المنذرتي لم يروى عن احد من الصحابه وسائر العلماء ان الجنين لا يؤكل الا باستئناف في الزكاه فيه الا ما رؤي عن ابي ابي حنيفه انا تندغني أديك انت صحابة صحابه باني ارو توانو كنتنسو ننتي نغون تلم من تايغني سرسو ما كن كون انت ما باني بكى أبي حنيفة مغا أن التلخيص الحبير مبي التلخيص الحبير جزء نغتا لي درنكارك موسكي وهكذا كي تيكا سواء أن الجنين إذا خرج ميتا من بطن أمه بعد ذبحها أو وجد ميتا في بطنها فهو حلال لا يحتاج إلى استئناف ذبه لأنه جزء من أجزائها

خمار ودرع درك غوري ارو خفاري انا ني تامبي كونت سلنغا اسلنغا سانا يا غاري سلل شرط ني يتيرامن ني شرط ني سحيندا كاي كون دو يا قلن تبانا يا غارين ادم مدام منصور اللور اني دو سطوري ما كانت تايا غل كتين قنوم في لباني قننت يا غاري ان تسلن دي سلي بونغا تونتاري سلي بوغي هو كانتايا هو لا بوري كانايا ما سلتي

Oma kabande ngaraya idan ken bakatikin umma ti awa oma dali kulle ngaraya hala nanti aka ban tanni walima a haramun tanni lala uma ken gari insha allah ta'ala alla gano gembi sawa ban gaa har ga tiran da ke de mabobe akkai mangama ya gun uku hanta ya nukudun kulla dinun siha

walakin tuwanu yugo nanu nga kunda diga meke nya amu nga yukunti Allahu subhanahu wa ta'ala ada sunya nya maria to na khirne nya kati alay ken khirni mogo ken peti nandaga rajon kaide ken petina daga telen kaide ya dumbe no alla nya marinde nya na amin nya garu amin nya garu ndo ga alla yi khirli kati alla dina nga amin nya garu ndo mena ga hari yugo gantano nga harki anki na gantano madama gaya garu ndura gani Allah yi ke sahaba ya garuni gilina daga tuwa gun muru farin ka mu mun Madina kem makabe ite ya hon biyo bo me yare nan buna daga dawanya awago yi mugo bari tinya mar le to sirenga be su hatan da baka woni hinga besu su gollenyani ite gadi Allah subhanahu wa ta'ala gar ayanu be nanti wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'ad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar iti gondo ya su suwa kenan wonde Allah do suwa nyambar nan ton kirnde ko sire ona me nyamari ho bure ona me hata kenga ona tan dangana ibe gani ya nga iti awrawai imen nya garun qilli to agun gana ma ga stabati arawai imen nya garun qilli anai gari katta Allah dinanga har kenga nai debeti debai anyita suturan tengani anyita dikira gadome an yi di zum harami ga domi an yi ra'i ya gari ya gambin ta ke in tukin na ya gari karawai karawai itogun sankini wal ma na tagu a kini ya gari ƙarangunle a na darsun kiniya idan bas su suntake ya amma hibe be gani namgudan daga aragon kanu tilin kano allafarinti wa Kenyan hunna khairun da har ya an salli saba ta yi langa.

دبي تدبي زم Haraminta no كента جمدة والما أنكين انتدم باتي لا تهانون ده كديگر كوني أكوني والله هنيا غنا الله غنا أديما الله غنا سطرا أما أنا هوبينغاري إنكارو يغني الله يمُنكارو يلنا وهكذا هوسر يغني الله سيناكا ما كني بيسوق الليني من رأى منكم منكارا فليغيره بيده فإن لم يستطي فبليساني فإن لم يستطيع فبقلبي وذلك ضعف الإيمان <ion> and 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 enfin and الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين waman tabi ahun bi ihsanin ila yau middini ma ba fasalamu alaikun wa rahmatullahi wa barakatun mara musulin kwan marar mutarin kandanu igoo ya gara ilimin girisau daga kunyi da russo abubakar kama tirnin rikabun dina ken gilis sara'aniya ko marar mai wata yi ya garen ya ne a ti jibe ga bakar ya garen kan

eh aka mamma hatan panceri ti itirni de kedi mosiri baske ati ajibe ga bakanga ati wasu jimma wa bakia katimenta tai ho wontai ajimma ne tanni ya garenga akitel lan ta qurana abada aka manga ma ko da jimpa so began akitel lan ta bangene abada aka manga ma bangandi jimpa so began ya la laura ora ka mantirna maka tajabin kinni hane kha ogwan godon kullago be konni ya garunda tayni do qurasi

jimma be gana sasa an ha haini. mani so ne gella gana mazi nya gani su a wancan le jimba dini su yanki mazi awabaka daga men birenga an cin mai gon kibaren ga jimbu ganga na buguti <laughs> su anda hai jinya ni Allah <laughs> waida salji ga na ya igoda ya su wadi kundunga ga gabaka

wallahu nya gana o ga kubi ko alla gana barke ridi alla gana de mallen kitirni ndu ko ga beni yagaru nyi yo arno dema ma alla gana kanda mare musoni ko mare mutrin kanda no ko haytirni du ga kabu na mbugu jamanu segiya alla da ko ne ondo da lenki di machine ko take aga akinda gare ada ga kharle ma abu raqiya abu bakari mari baba suguna nan chare gurumera kingi ke agatia bamako Sere gabi wano nga igada atona dua dangani hamira <muchas> hino nga gabi gabi ano igara igada dua nye ya honu ka lenni terende Honu ka lenni kibare Honu ka lenni Honu ka lenni yagun programu Honu ka lenni di kinanu nagam programu Wa haka dha gabi gabi ngani Serebe di ka kora koda serebe ma koda Wa murno azza wa jalla maga Jalla jalaluhu jalla kamalu Akembe gotu dinanti o yimmenu ya اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس قرب المكروبين وقد الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزيغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب